Jangmipo achiklo niphai 8 arni lakhai 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara lakhaini Botor Teron arong APHLC amei kangni pon along bang 15 Congress asong pen che-osi APHLC along chepokdun. Lapen BJP asong pen inut APHLC asong along chepokdun. Non kevangji election ahut ke Duarbagori constituency pen ke candidate lake Montorsing Ingti henlo puta akhei J I Kathar pen ningjepon. Pini labangso APHLC amei along bang 200 sose rat chetongdun pen mei mesen pen pachunpon. Lapen ali aman apeng pen chetongdun lake meiphu Montorsing Ingti, APHLC President J I Kathar, Vice President Rajen Tisso, Dhansiri candidate Mensing Tokbi, Sarupathar candidate Bapuram Terang, Angel Ingti spokesperson LA, President Samson Teron, Secretary atum chetongdun pen mesen pen mei pachunpon. Kaziranga pen Thomson Terang, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Nonlo pen NC Hills ta amei pulo aphansi non rat athengno pachini aphansi chiningrilo. Nangli lo, J I Kathar, ilitum amei pulo Central Committee. Group lo. Lapen adun thudut lang, itum Central Committee along Vice President Sir Rajesh Tisso, nangliphan tame rat athengno pachini aphan chiningrilo. Lapen dothulang. Lapen dothulang. Sarupathar constituency pen nangchetongdun. Lapen dothulang, Dhansiri constituency pen nangchetongdun. Akehai Sir M S Tokbi, nangliphan tame rat athengno pachini aphansi chiningrilo. BJP atum chomtha, dei, expire a date ason kedamtang he. Ason kedamtang a medicine a injection nangpirlo. Arloso aphan nangpilo, pinso aphan nangpilo. Jumime junono, pinang an chethan lo lahai. A vaccine kipi. Ako lagi, itum chilo. Non paralyze kilo itum lo. Hala oso kilo ko chipi itum lo, oso lahai, itum chethan ko. Di, lake BJP atum si klemchot. BJP atum aphan kapinghak komatlo, pulote ada la sar kitab do, sar along kitab do. Nangli pinang aphan ko nangli o di sar laso abang. BJP, RSS abang jenta lo. Inglong aso atum aphan. Ason kedamtang a BJP pum si. Oso pave nangpo lapen aphai baju nangpo, pachi nangpo. RSS atum akemang do. Jasemet inglong oso aphan. Lake Karbi Honghari, Karbi Christian, Karbi Arong Kini Adhrom, Karbi Hindu atum, Karbi Hindu atum, inglong oso inglong. Laso aphan si lake target. Lapen, lapen. Kato boleh deh, sabi deh. Lapen, lalo. Lapen isi tu lah. Karbi Anglong song throk atum aphan BJP atum ha Delhi ponlo dei. Delhi ponsi accord pachetoklo, monsam apharman aphan. Accord pachetok. Labangso accord pachetok lake song throk atum aning kehang vek kali lagi. Dei. Alangtum amethang Bihari, Bengali, Nepali, Hangta nang achokri akhei atum hadak si pekpek nang. Ahok pek kali lagi. Seta, la BJP non council kachari, Team Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang dak Richard Tokbi atum aning kehang abang ke, ajat non dak akhei aphan si pekpek ini. La, dei. Duarbagori MAC jongsi aning hanghe bang akhei aphan si pekpek nang dei. Puni atum sitame lake, ni ke te. Kalau ni atum lake. Duji abang ke. Lapen hala Uttar Borbil Rongkut bethe Rongkut puke nanglitum anta chinilo lake Karbi alam pina. Hala dak anta non ke Bongali atum si dothiplo, Bangladesh pen kevang Bongali Hindu atum si, lapen halatum arajdhani asonsi kapinchongpo pu alam si alam keklang non ke. Karbi atum lasi hala dak kedunlo te lake la Karbi adet Bongali aphan kachojor ke kachedondun cheplangdetpo. Lasi kedunde si kemebot hala dak pusonsi nelitum matha. Sir, tangte, dak nanglitum la alangliphan lo pu ticket Nelitum non amat kejong ke alangli Mondol Sing Ingti lahenlo. Alanglisi akam ta klembomlo, alanglisi kethurdunji angring dolo. Ahok ahak si nanglitum kejong. Oi, kalanglo. Chorolo sir.